Góðan daginn. Við erum velkomin á uppgjörsfund hjá okkur fyrir annan fjórðung 2017. Stefán liggur heima veikur, þannig að hann ætlar ekki að vera með okkur í dag. Þannig að við munum skipta þessu bróðlega millakkar hérna í framkvæmdastjórninni. Og ég ætla bara að byrja að fara í gegnum uppgjörstölunar. Og hérna eru helstu niðurstöðnar, ég ætla svo sem ekkert endilega staldra við þær. Og byrja bara á lykiltölur í rekstri. Og seldavörur og þjónustu voru 3.386 milljónir og drógu saman 2%, 81 milljón. Bróðuparturinn eða raun og veru meira en frávikið liggur Færeyjum megin. Kostnaður seldra vara var 1.865 milljónir og stóð nokkurn veginn í stað á milli tímabila. Framlegin var 1.521 milljón og brá saman 5% og framlega hlutfall þá 44,9% á móti 46,3% á saman tímabili fyrra. Rekstrarkostnaður nam 1.145 milljónum og hann dró saman 4% á milli tímabila og EBITDAn þá 761 milljón á móti 751 milljón og jókst 1% með saman tímabili fyrra. EBITDA hlutfalli 22,5% en var 21,7% á sama tímabili fyrra og EBIT 376 milljón á móti 404 milljónum og dró saman 7%. Hrein fjármálsgjöld 78 milljónum á móti 95 milljónum í fyrra. Þannig og EBIT hlutfalli okkar 11,1% á móti 11,7% í fyrra. Nú ef við horfum á tekjurnar og hvernig þær skiptast, þá farsíminn að dragast saman 132 milljónir eða 11%. Þetta skiptir cirka til helminga á milli Íslands og Færeyja og það að hafa töluvert áhrif hjá okkur núna í júní, þessi nýja reglugerðarbreyting Roam Like Home. Þar sem hún tók gildi 15. júní en heildsölugjöldin okkar að utan tók ekki gildi fyrir 1. júlí. Og hann Kjartan ætlar að fara betur ofan í þetta með ykkur eftir og segja ykkur svona meira frá þessari breytingu. En áhrifin af þessu í júní, ef þetta hefði ekki verið, cirka 24-25 milljónir sem hefur áhrif á uppgjöri í júní. Nú interneti 977 milljónir og hækkun 8% og frávikið 73 milljónir. Það líka dálítið breyting í þessum lið. Við erum búin að taka yfir rukkun og aðgangsgjaldi og ég með sérstaka glæru þetta sem ég ætla að fara aðeins ofan í þetta betur á eftir. Sjónvarpið 536 milljónir og fer upp 12% og það bara góðu gangur í sjónvarpinu hjá okkur og svona raun og veru áframhaldandi búið að vera núna síðustu uppgjörun hjá okkur. Fastlínan 293 milljónir og að draga saman 10% með sama tímabili fyrra og vörusalan 329 milljónir og draga saman 14% og það kannski ágætt að nefna það. Það að verða breyting þannig að Apple, við vorum með samningu Apple eins og hinn fjarskiptafélögin varðandi innflutning á iPhone símum. Þessi samningur að færast til eins aðila innanlands núna þannig að við raun og veru ekki að vera með heildsölu lengur á iPhone símum. Heldur erum við að kaupa þessum aðila sjálf beint. En þetta mun alveg hafa ykkur áhrif á veltutölur í vörusölu til framtíðar. Aðra tekjur 207 milljónir og að aukast 2% og þannig tekjusamstæðuna samtals 3.386 milljónir. Nú það alveg áhugavert að sjá þessa undirvísitölu, neysluverðsvísitölunar fyrir símaþjónustuna, hvernig hún búin að vera að þróa síðan 2013 og það sést alveg berlega frá september 2015. Bæði þetta reglugerðarbreytingar sem að hafa áhrif á verð á markaði en líka alveg gríðarlega mikil samkeppni. Þannig að þetta styður það að þetta ekki bara að gerast hjá okkur, heldur þetta að gerast bara í fjarskiptageiranum í heild hérna í Íslandi. Nú varðandi innheimtu aðgangsgjaldi, þetta að ræða samning sem á milli Vodafone og Uppgjör Reykjavíkur að við höfum tekið að okkur að innheimta aðgangsgjaldi og ljósleiðara og þetta eru okkar viðskiptavinir sem að kaupa ljósleiðara af gagnaveitunni og við höldum raun og veru á þessu viðskiptasambandi og höfum að taka þetta í gegnum reikningi okkur í dag alveg eins og við erum að gera fyrir aðra þjónustu sem við höfum verið að kaupa að og fyrir okkar viðskiptavinni. Nú samningurinn þessi mun mögulega hafa áhrif í kringu 50-60 milljónir á mánuði en það ekki komið að fullu inn í uppgjörinn núna.
Þannig að þetta að koma inn á svona fjórðungi sem við erum að fara að sjá þessi áhrif kikkin á fullu. Og svo náttúrulega liggur þetta ekkert bara tekjumegin, þannig að sjáum þetta líka hérna gjaldamegin. Að þess að gjöldin þetta kemur inn í tekjum og svo fara gjöldin út á móti. Það ætla að gera sjálfsögur á að rukka okkur í staðan fyrir viðskiptavin okkar þetta. Þannig að þetta að hafa áhrif báðum megin. Nú síðan það lykiltölu fyrir 6 mánuðina og þar seldu verið þjónusta 6.527 milljónir og dróst saman 3%, frávik 70% Færeyja megin. Kostnaður við seldra vara 3.572 milljónir og dróst saman 1% og framleiðan 2.955 milljónir og dróst saman 6% og þá framleiða hlutfalli 45,3% en var 46,5% á sama tímabili í fyrra. Og rekstrarkostnaður 2.237 milljónir og hann að draga saman 8% með sama tímabili í fyrra, 181 milljón. Og EBITDA þá 1480 milljónir og að aukast 4% og EBITDA hlutfalli 22,7% á móti 21% fyrir sama tímabili í fyrra. EBIT 718 milljónir og EBIT hlutfalli 11% og var 10,8% fyrir sama tímabili í fyrra. Og hrein fjármálsgjöld 169 milljónir sem gerir þá hagnað upp á 440 milljónir. Og við höfum náttúrulega rætt nokkrum sinnum hvað við erum búin að vera að gera á kostnaðarliðinni til að mæta tekjulækkunum og samdrátt í tekjum og það sést bersýnilega hér að á öðrum fjórðungi erum við að draga saman 4% með við samtímabili fyrra og 8% í heild og þetta voru 10% á fyrsta fjórðungi. Þannig að þetta liggur mest í launakostnaði og húsnæðiskostnaði og svo þetta var stór færsla í síðustu uppgjör sem við sögum ykkur frá sem var niðurfærsla á viðskiptakröfum. Þannig að hérna sem var bakfært. Nú ársfjórðungsyfirlitið, við erum aðeins yfir fjórðungnum í fyrra, 761 milljón, en ef við tækjum tillit til Rómleik Home sem koma þá 24 milljón inn í mánuðin núna, þá hefðum við verið að fá besta fjórðungin okkar. Annan fjórðung frá upphafi, 785 milljónir hafði það verið. Nú síðan sjóðstreymið og við rættum nú að svo sögum frá skýringum síðasta reikningi að það var þarna breyting á rekstrarsviðs eignum og skuldum í viðskiptakröfum sem að hafa áhrif á frjálsa fjárflóð okkar. Fjárfestingar eru heldur meiri núna heldur en á sama tímabili fyrra. Við erum að flytja í nýjar höfuðstöðvar og hérna við erum komin upp í fjárfestingar þar 180 milljónir. Og ég var búin að segja frá því, við gerum ráð fyrir þetta endi í svona 200 til 225 sem verður okkar hluti í fjárfestingum í húsnæðinu. Þannig að þetta er bara alltaf áætlun eins og staðan núna. Og síðan eru náttúrulega bara aðra fjárfestingar sem stundum falla mismöndum innan ársins. Fjármögnunarhreyfingar eru eingöngu ádráttur á skammtímalánalínu og svo hérna að sjá þetta fyrir 6 mánuðina. Nú efnahagurinn bara að þróast svipað og undanfarin ársfjórðungsuppgjör. Við erum komin upp í 48,3% EBITDA hlutfall, 5,5 milljarðar í hreina vaxtaberandi skuldir, veltufjár hlutfalli 1,5 og net debt to EBITDA 1,8. Og sér varðandi horfurnar, við erum náttúrulega í miklu breytingafasa eins og staðan núna og sérstaklega með reikið og erum náttúrulega að reyna að fá tilfinningu fyrir því hvernig þetta með þróast og höfum alveg fengið alveg ágætis innsýn inn í hann núna fyrir júní og sjáum alveg hvernig júlí að þróast líka. Við munum sjá að það verður ekki eins mikil ástíðasveifla hjá okkur. Hvað varðar reikið, þriðji fjórðungur hefur alltaf verið toppurinn hjá okkur í tekjum út af reikinu. Það mun jafnast út, þannig að við mögulega sjáum kannski aðeins þriðja fjórðung öðruvísi og aðeins lægri heldur en hann hefur verið. En við reiknum þá með að fjórðungur komi það aðeins betur út á móti og við teljum að með ákveðnum aðlögunum hjá okkur að þá munum við geta staðið við horfur og ætlum að standa áfram við 3,250 eins og við hefum gefið út og sama með fjárfestingar hlutfalli. Við teljum að við höfum geta staðið við að vera í kringum 11% með fjárfestingar hlutfall fyrir árið. Nú, önnur mál, hérna ætlaði Stefán að koma inn, þannig ég held bara áfram. Og ég ætla að segja ykkur frá Suðurlandsbrautinni. Við fluttum í nýju höfuðstöðvarnar okkar, byrjum á því 23. júní. Fluttum þá inn á fyrstu hæðina og með verslunin okkar
og aðra hæð fyrir ofan með sölu og þjónustusvið og í kjölfari cirka 2-3 vikur seinna vorum við komin alveg inn á 3. og 4. hæð. Þannig raunveru öll starfsemin komin í húsið fyrir utan 7. hæðina sem það mötuneyti okkar og svo bakhúsið og það sem fyrir ákveðna tækniluta starfseminnar. Við erum bara, þetta gengur bara mjög vel og við vorum reynda mjög spennt og okkur langaði til þess að halda fundinn núna í höfuðstöðunum en það verður það bara næst og það verður þá næst, það verður alveg hreinu. Þannig við erum hætt að segja að við séum bara hittast þar og standa ekki við það, en það verður næst. Þannig að þetta gengur bara mjög vel og starfsmenn, við heyrum ekki annað en að starfsmenn séu mjög ánægðir með þessa nýju húsakynni og hlökkum bara til framtíðarinnar að vera í þessum nýja stað. Ákveðlega vel staðsett hús, við finnum það líka gaman að vera svona niður í bæ. Nú en þá ætla ég bara að bjóða Þorvarð upp til þess að ræða um 365 málið. Hversu vel? Já, takk Hrönn, ég heiti Þorvarður, yfir strategíumálum hjá félaginu. Ég ætla rétt að bara segja ykkur hvað er að gerast í 365. Get kannski ekki alveg sagt hvernig þetta endra allt saman en ég ætla bara aðeins að tala gegnum ferlið. En við erum náttúrulega búin að vera að vinna í þessu í allt sumar og skilum inn samruna tilkynningu í lok apríl til eftirlitsins og má alveg segja að maí, júní og aðeins inn í júlí hafi þá farið að svara spurningum eftirlitsins varðandi þá tilkynningu og einnig svör frá samruna og einnig svör frá farið verið athugasemdir sem að markaðsaðilar og eftirlitsaðilar hafa gefið. Í júlí vorum við svo komin á þann stað að geta farið að setja saman skilyrði. Þetta myndi aldrei fara gegn án einhverja skilyrða, það var svo sem vitað. Þannig að við skiluðum inn fyrstu drögum að skilyrðum í júlí sem fóru til umsagnar hjá markaðs- og eftirlitsaðilum í byrjun ágúst og við fengum þau tilbaka núna fyrir 10 dögum síðan og erum akkurat á þeim stað núna að hafa sent inn uppfærð skilyrði til eftirlitsins og þar málið statt akkurat núna og við getum í rauninni ekki tjáð okkur neitt meira það að svo stöddu. Það sem ég vildi þó aðeins segja ykkur frá hvernig tímaramminn gæti verið. Það þannig að Samkeppniseftirlitið hefur lögbundna fresti til þess að vinna úr málinu eins og þið þekkið. Næsti frestur rétt fyrir miðjan septembermánuð og eftir það geta þeir framleitt cirka 1 mánuð. Þannig að ferlinu lýkur þá aldrei síðar en svona í fyrri hluta október gagnvart Samkeppniseftirlitinu og við munum svo taka við hinu keypta þá annaðhvort 1. október eða 1. nóvember. Það þannig að skurðpunkturinn 15. september. Þannig að ef heimildin fæst 15. september eða fyrr þá tökum við 1. október. Ef það gerist eftir það þá tökum við 1. nóvember. Og þetta staðan nákvæmlega eins og í dag. Takk. Næst ætlar Kjartan aðeins að tala við okkur Reiki. Sælveri, Kjartan heiti ég, framkvæmdastjóri tæknisviðs. Aðeins að fara yfir Roamlike Home og hvaða áhrif það hefur og svona hvernig þetta hefur svona þróast svona frá því þetta fór af stað. Það ákveðnar vísbendingar hvað að gerast. Bara svona til þess að hafa hugtökin á hreinu, við köllum þetta útlandareiki þegar okkar viðskiptavinir fara til útlanda. Við erum svolítið að horfa á þetta svona eins og sést hérna á myndinni til hægri, annars vegar þetta innan EU og EES sem við köllum bara Roamlike Home svæðið og svo hins vegar bara rest of the world og þá þetta þannig að með nýju reglugerðinni að þá rukkum við ekki viðskiptavinina okkar sérstaklega fyrir notkunina í þessu Roamlike Home svæði. En við rukkum auðvitað áfram fyrir notkunina í rest of the world og síðan svona áhugavert að horfa á samspilið á aukningunni á notkun, annars vegar inn í Roamlike Home og hins vegar í rest of the world og að því að þetta hefur allt áhrif á hvernig þetta kemur út fyrir okkur. En það auðvitað augljóst að það er stór hluti af notkunni sem fer fram inn í þessu Roamlike Home svæði og þær tekjur sem við höfum haft áður af því, þær eru bara farnar, þær eru ekki lengur til staðar.
og notkunin auðvitað aukast mjög mikið. Hún bara náttúrulega aukast mikið, en svo með þessari ákvörðun að innleiða þetta, að þá ýtir það auðvitað sérstaklega undir að fólk notar símana sína, og þetta auðvitað frábær þjónusta fyrir viðskiptavinnuna okkar, og við höfum svolítið svona verið að líta þetta þannig að vinna þetta út frá þeim vinkli, og þá erum við auðvitað að vinna í því að semjum að verðin séu heildsölu verðin á milli fyrirtækjanna séu hófleg, og þannig að við tökum litlar áhættur. Nú, síðan er hinn anginn að þessu sem gestarreikið, að það eru auðvitað þau fyrirtæki sem eru með innviði á landinu, að þau fá til sín útlendinga sem að nota kerfið á sama hátt, og við erum auðvitað áfram að rukka erlendu fjarskiptafyrirtækin fyrir notkunina sem að erlendu viðskiptavinirnir nota inn í kerfunum okkar, og það er auðvitað líka mikil aukning þar. Þannig að það var svona okkar trú að við myndum svona vera svona aðeins að þessi hluti gæti komið svona á móti og jafna aðeins út, mjög áhugavert að fylgjast með hvað að gerast í svona þróuninni á ferðamönnunum. Auðvitað bara mjög mikilvægt að hafa í huga að við erum samt, þegar það bara í heildsölu samningum, þá verið stöðugt verið að semja lægri verð, af því að notkunin að auka svo hratt, og það samkeppni í þessum bransa eins og öðrum. Menn vilja, ef menn bjóða ekki nógu góð verð, þá fara menn bara til samkeppnisaðilans, og við erum auðvitað að reyna að ná sem bestu út úr þessu stöðugt. Síðan ætla ég bara aðeins að sýna ykkur svona hvað við erum að sjá í notkunni. Það er auðvitað við Íslendingar eins og allir vita mjög áfjáður að nýta sér svona nýja hluti, og við sjáum á myndinni til hægri hvað er ótrúlega mikið meiri notkunaraukning hjá Íslendingum erlendis heldur en hjá útlendingum inn á kerfunum okkar. Og hugsanlega skýrist þetta getur skýrst af mörgum þáttum, að þetta sé ekki búið að kynna þetta nógu vel erlendis, eða bara að Íslendingar séu bara almennt svona viljugri til að nýta sér kerfin, en þetta er allavega það sem við höfum verið að sjá. Og enga síður er það þannig að síðustu árin að þá er gestareikið, það er mun umfangsmeira heldur en útlandareikið, skiljið. Það eru miklu fleiri erlendi ferðamenn á Íslandi heldur en Íslendingar erlendis, bara eins og allir vita. Og þess vegna hafa tekjurnar yfirleitt verið í gestareikinu verið hærri heldur en kostnaðurinn okkar í útlandareikinu. Síðan bara svona hlutir sem hafa áhrif á þetta sem við erum að sjá með notkunaraukninguna, að fjölgun ferðamenna á Íslandi, hún er búin að vera mun meiri á vetrarmánuðunum heldur en á sumarmánuðunum. Þið sjáu það þessi gögn eru frá ferðamálastofu niðri til vinstri aukningu milli ára, og þannig að aukningin er kannski ekki alveg eins mikil í sumar á ferðamönnum eins og var í upphafi árs. Við svona kannski það mætti búast við því að það fari aðeins upp aftur með vetrarmánuðunum. Það er bara búið að vera mikill fókus á að ferðamennirnir komi meira vetrarmánuðina, þannig að við erum að horfa á það aðeins. Og svo þegar við erum að bera saman hvernig þetta gengur milli ára, þá hefur gengið líka haft svolítil áhrif. Gengið var sterkara eða semst veikara í fyrra, þannig að tekjurnar, það er alltaf samið þetta í evrum, þannig að tekjurnar okkar voru í íslenskum krónum hærri hlutfallslega út af því í fyrra heldur en í ár.
og þannig að við vorum svona kannski við erum svolítið að horfa á að þetta sumar hefur kannski verið aðeins hlutfallslega, ef maður horfir á þessar myndir, að þá hefur gestareykið ekki tikkað eins vel inn miðað við notkun okkar viðskiptavina í útlöndum eins og við svona vonum kannski að vonast til og þess vegna voru þessar tölur sem að Hrönn nefndi áðan júní 24,5 milljónir sem að við vorum undir út á Rómlega kom. En næst bara ætla ég að kynna til leiks Rúnar Reistrup sem forstjóri Vodafone Færeyja og hann ætlar að segja ykkur frá Færeyjum og hvernig gengur þar. Rúnar. I will be switching to English. My Icelandic is not good enough yet. It's actually quite bad. I just wanted to introduce myself. So I joined as the CEO of Vodafone Faroes in November last year. My background is in building digital companies. I spent 4 years at the Vodafone Group in London, heading up products and data. And before then, I had a product background in a few companies in Copenhagen. I just wanted to quickly lay out the market for you. It's a small market, 50,000 inhabitants, 17,000 homes. You can see the mobile subscriptions just outnumber the inhabitants. Fixed line DSL is as you would expect based on the homes. The competition situation is at the outset quite simple. There's two operators, the state-owned incumbent and then us. Vodafone Faroe Islands is then famous for bringing competition to the market. There's only ever been those two. The main industries will be familiar to Iceland. We're a little bit ahead of fish farming, but I'm understanding that's coming up in Iceland now. And the growth is strong, as you can see. The market did go through quite a correction in prices, especially on mobile in the last 3-4 years. So the picture is the revenues are declining because of ARPU drop, especially in mobile. We've been adjusting the business on the fixed costs to go down in line with that, but we've been unable to reduce the cost of goods in the way that we should, and I'll come into why that is later. That's the key of this story. So the market situation is, as I said, huge drop in mobile ARPU, and we've been compensating with cost saving. Also, there's been a strong customer growth due to the market growth. Market share is stable, but the main problem is that we have a competitor that's not under normal market pressure to make a fair return, and also there's a lack of separation between the wholesale part and the retail part of that business, meaning they could have our biggest vendor is also our biggest competitor, and there's a functional separation of sorts, not very effective, and no structural separation, and we are pushing for further separation, and we think that's going to be key for getting this market to function. But it's not the only thing we can do. Market share, as you see, is stronger in mobile than it is in fixed line and DSL. That's why we got into the market during the land grab days and got a higher market share there. If you look at what's happening on the fixed cost side, we've reduced it by 17% since 2015. That's been across the board, so all costs have been affected downwards, staff costs, marketing costs, office, everything. We have already implemented further operational efficiencies in Q2 that will start showing in Q3, actually already showing now. And we are now anticipating more action from the regulator to cut the wholesale prices down, and that's quite important because, as you'll see, they are much higher than benchmark, and they've been increasing in the face of retail prices decreasing. As an example, you can see the fiber access is charged at 4 to 7 times benchmark. This is something that the regulator is now looking into and setting the prices. So, of course, we can assume that there'll be quite a big reduction. Same on termination prices, and that's all going to happen this year, we believe.
The reason why we're more optimistic on the regulator action is that there's new legislation that came into place in January 16, and it's taking some time to implement, but has been implemented right now. Looking ahead, there's a big potential to enter into new product areas that we're currently not represented in now, and we have exciting projects that are going to show their effects in 2018. We have a natural growth in IoT, and we're actively pursuing growth through our own network investments in mobile. Despite the competitive scenario, we are recording more than our fair share of the market growth, so market size growth is bigger than our current market share. That's very good. And we have further operational efficiencies with re-platforming the business that are going to be reaped throughout 2017 and 18. And the network investment approach that we've taken, which is very much together with Kjartan here, has been cautiously ambitious in a way that we now have a network that is almost on par with competition at a much lower cost base. So that should set us up for a strong future. Looking at 2017 so far, it's been as challenging as 16, but the trend has been turned, and we expect that the result of 2017 is going to be at par with 16, with the full impact of the new initiatives showing a return to growth in 18. Thank you. Við þakkum Rúnari fyrir og vonandi fáið hans betri innsýn inn í hvað að gerast í Færeyjum með því að hlusta á hann. En við höfum lokið yfirferðin okkar í dag, þannig að einhverjar spurningar? Björn, vilt þú ekki bara koma upp og Björn framkvæmdastjóri sölu- og þjónustusviðs? Komið sæl. Þar sem að við höfum náttúrulega fyrst árum skrifið til eru bara verðbreytingar. Við gerðum verðbreytingar á farsíma þjónustunum okkar og reyndar öðrum þjónustum núna 1. júlí og við sáum að markaðurinn brást við því, þar að markaðsaðilar, það hækkuðu eiginlega allir. Þannig að þetta svona tiltölulega lág upphæð sem að þarf að hækka mánaðarlega til þess að vega upp þessa reikinotkun, því að fólk ferðast jú yfirleitt ekki mjög marga daga á ári að meðaltali. Þannig að við hækkum 1. júlí og ætlum að hækka aftur 1. október. Og þá teljum við svona að við séum að ná að aðlaga okkur í gegnum þetta ferli. Fleiri spurningar? Já, þið tölum að á síðustu uppgjöri að farsímahlutinn á Íslandi var þannig sína viðslunum. Já. Og það var í 40 viðskiptanir líka þá. Já. Hvernig prófast þetta á öðru? Já, við erum að sjá þetta áframhaldandi. Og Björn, ef þú vilt eitthvað stíga inn í það, en þetta alveg trendi sem við erum að sjá áfram, bæði alpu og fjöldatölur. Já. Júlímánuði okkur til dæmis bara ljómandi góða bæði í fjölda og alpu, þannig að við erum að sjá jákvæðan viðsnúning þarna og það er bæði þetta kemst áfram með verðbreytingum sem ég segði á orðu, en líka til þess að tryggja samkeppnishæfni okkar og við erum að bæta við viðskiptavin. Þannig að það er bara mjög jákvætt þegar þetta tvennt á þetta stendur. Eitthvað fleiri spurningar? Er það bara að þakka ykkur fyrir komuna?